Ya oke bosku, kita lanjut sepil ke lapak sebelah ya. Terlihat dari kejauhan ada knalpot Astrea Grand. Di sini juga ada monoshock dari Ninja RR. Terlihat masih mulus dan tidak bocor. Ini juga ada kupingan model K5 original, tapi nggak tahu punya apa yo. Yang tahu komen guys. Oke, kita lanjut untuk bongkar-bongkar. Masih banyak lagi part-part yang akan saya sepil. Masih banyak juga karbu copotan motor dan tromol. Oke.